Selamat datang di sekilas kejadian alam. Hujan deras, disertai angin kencang, menerjang sejumlah wilayah di kota Solo, Jawa Tengah, pada Sabtu tanggal 11 November tahun 2023, menimbulkan sejumlah kerusakan. Dalam video amatir warga, memperlihatkan, di mana detik-detik angin kencang menumbangkan pohon dan sejumlah tenda, di Stadion Manahan Solo, dan Masjid Sesayat Solo, terbawa angin. Pasca badai angin kencang tersebut, terlihat beberapa gerobak pedagang, porak-poranda. Tak hanya itu, nampak juga sejumlah stand para pedagang pakaian, di wilayah Surakarta, ambruk, tersapu angin kencang. Berdasarkan informasi, kerusakan terjadi di sejumlah titik, diantaranya, di kawasan Stadion Sriwedari SMA Negeri Solo, Museum Keris halaman parkir Balai Kota Solo, Jalan Menteri Supeno Manahan, Monumen 45 Banjarsari, Hotel Baron Indah Lawean, kawasan Solo Grand Mall. Sejumlah fasilitas di Solo Grand Mall ikut rusak. Ada pula, beberapa gerobak pedagang kaki, PKL, yang tertimpa ranting pohon.